Glava druga. I tako sada vama je ova zapovijest, svećenici. Ako ne poslušate i ne stavite u srce da date slavu imenu mojemu, veli Gospod nad vojskama, tada ću pustiti na vas prokletstvo i prokleću blagoslove vaše, i prokleh ih jer ne stavljate u srce. Evo ja ću vam pokvariti usjev i bacit ću vam balegu u lice, balegu praznika vaših, da vas odnese sa sobom. I poznaćete da sam vam ja poslao ovu zapovijest, da bi bio moj zavjet s Levijem, veli Gospod nad vojskama. Zavjet moj za život i mir bješe s njim, i dadoh mu to za strah, jer me se bojaše i imena se mojega strašaše. Zakon istiniti bješe u ustima njegovim, i bezakonje se ne nađe na usnama njegovim. U miru i pravo ide sa mnom, i mnoge odvrati od bezakonja. Jer usne svećenikove treba da čuvaju znanje i zakon, da se traži iz njegovih usta, jer je anđeo Gospoda nad vojskama. Ali vi zađoste s puta i učiniste, te se mnogi spotakoše o zakon, pokvariste zavjet Levijev, veli Gospod nad vojskama. Zato i ja vas učinih prezrenim i poništenim u svega naroda, kao što se vi ne držite mojih putova i u zakonu gledate ko je ko. Nije li nam svima jedan otac? Nije li nas jedan Bog stvorio? Zašto nevjeru činimo jedan drugome, skvrneći zavjet otaca svojih? Juda čini nevjeru, i Gad se čini u Izraelu i u Jeruzalemu, jer skvrni Juda svetinju Gospodnju, koju bi mu valjalo ljubiti, ženeći se kćerju tuđega Boga. Gospod će istrijebiti iz šatora Jakovljevih čovjeka koji čini tako, koji straži i koji odgovara i koji prinosi prinos Gospodu nad vojskama. Još i ovo činite, pokrivate suzama oltar Gospodnji, plačem i uzdasima, zato ne gleda više na prinos, niti mu je drago primiti što iz vaših ruku. A vi govorite, zašto? Zato što je Gospod svjedok između tebe i žene mladosti tvoje, kojoj ti činiš nevjeru, a ona ti je drugarica i žena s kojom si u vjeri. Jer nije li učinio jedno, ako i imaše još više duha? A zašto jedno? Da traži sjeme Božije. Zato čuvajte duh svoj i ženi mladosti svoje ne činite nevjere. Dosađujete Gospodu riječima svojim i govorite, u čem mu dosađujemo? U tom što govorite, kogod čini zlo, po volji je Gospodu i taki su mu mili. Ili, gdje je Bog koji sudi?